Анлӑ гастрольсем программӑпа килӗшӳллӗн Донецк патшалӑх оперӑпа балет театрӗн артисчӗсем ҫӗршыв тӑрӑх ҫул ҫӳреве тухнӑ. Ҫак кунсенче вӗсене Чӑваш Енре те курма пулчӗ. Пултаруллӑ артистсем «Малыш и Карлсон», «Пер Гюнт», «Тысяча и одна ночь» спектакльсем кӑтартрӗҫ. Донбасс артисчӗсене Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ хапӑл туса йышӑнчӗ. Ҫакна куракансен хавхаланӑвӗпе кӑмӑл-туйӑмӗ те палӑртрӗ. Гастрольсем ирттерме Донецкри артистсен пултарулӑх ушкӑнӗ «Малыш и Карлсон», «Пер Гюнт», «Тысяча и одна ночь» спектакльсене ахальтен суйласа илмен. Шӑпах вӗсенче ыр кӑмӑллӑхӑн, чун илемӗн туйӑмӗсем палӑраҫҫӗ. Айӑпран тухса лӑпкӑлӑха тивӗҫнӗ сӑнарсем те куракансене тыткӑнлама пултараҫҫӗ. Шупашкар, Донецк артисчӗсен ҫул ҫӳревӗнчи иккӗмӗш хула пулчӗ. Маларах вӗсем Чулхулара пулнӑ. Пултаруллӑ ушкӑн чӑваш халӑхне чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗнче «Юнона и Авось» рок-оперӑпа савӑнтарма хатӗрленет. Чӳк уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Донецкри ҫамрӑксен театрӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта «Левша», 23-мӗшӗнче вара «Человек из Подольска» спектакльсене кӑтартӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова.